Dámy a páni, vítajte, grand finále Taige Masters 5 je pred nami. No a máme pred sebou takú celku zaujímavú novú skúsenosť, okrem toho, že si nás hladíte doma na svojich obrazovkách, na Twitch TV. Tam, kde ste zvyklí. Tam, kde ste zvyknutí, sme live a na Šport 5. Takže Damien, ahoj, vítam ťa. Ahoj Ivane, ja ťa vítam tež a zároveň vítame i všechny, kteří sú tady s námi dnes v hale v PVA Expo v Letňanech, pretože nám začíná grand finále a Taige Masters. No, je to zajímavá skúsenosť. V televízii živie sme ešte nebyli. V tomto prípade naozaj už máme za sebou skúsenosť byť v televízii, alebo to záznam. Live je trošku iný, ale je to pre nás denný chlebíček. Takže sme iba na inej platforme de facto, alebo teda plus na ďalšej platforme. Spíš na ďalší, simultáne jedeme jak na Twitch TV, tam kde ste zvyklí a kde práve teď v tenhle moment tak nás vidíte, tak práve na Sport 5, ktorý si môžete naladiť. No a nebo ste tady s námi přímo. Ale presne tak, nebudeme ale zdržovať, mám taký pocit, že týmy vyzerajú byť celku ready. Máme pred sebou grand finále. Je to jednoznačne v tomto prípade dvojka, ktorá sa prebojovala až sem priamo do Letňan. Mups Gaming a Esuba. Tak, toto je v tomto prípade dvojca týmov, ktorá sa pobije o tú krásnu naozaj možnosť byť ďalším víťazom Taige Masters 5. ročníku. Možná by stálo za to říct, kdyby náhodou práve teď sme možná někoho překvapili doma v obyváku, který tam měl puštěný Sport 5. Co se tady vlastně děje? Na čo sa to vlastně pozerá? Co je to vlastně to CS-ko? Ještě keď si mám pravdu povedať, já jsem si nějak zjistil tyto informace a je tam divácka základně poměrně mladý muži, alebo respektovnosti muži, to znamená, jsou to ľudia, kteří podle mě velmi dobře vědí, čo je Counter-Strike. Možno nie gočko, ale 1.6 si možno pamätajú. Pozeráme sa priamo naozaj na hru, ktorá má už históriu, ktorá už je legendárna. V tomto momente aj môžete na obrazovkách vidieť práve Esubu, čo je taktiež legendárny tým, legendárna organizácia, ktorá má za sebou neskutočné výsledky. No a v tomto prípade je to naozaj profesionálny šport, ktorý má už svoju históriu. A nebudem preháňať, keď poviem, že si našiel mnoho fanúšikov, nielen v Československu, ale aj vo svete. No a nám práve teď začína a rozbíhá sa první kolo, kde tedy Esuba bude začínať na strane CT a tým Moops na strane teroristu a zároveň toto je map pick týmu Moops. A hned na začátek, hned ten úvodní duel, tak otevírá Torek na Zetkovi. A ten rozběh na Ačkový site je velmi, velmi úspěšný. Tady se ale ještě nachází Blogis, který okamžitě posílá rovnou dvě hlavy. Dva výstřely a dvě hlavy a mezi tím přichází šok na backstep, takže pomaličku se teďka Esuba musí postavit do toho retakeu. Není tam defuse kit, to znamená, že Esuba nemá tolik času a šok perfektně na devila. Ještě může najít i dalšího hráče, kterým je RPG. Tím ten souboj trvá dlouho, ale šok vítězí a Torik zůstává v situaci 1v4 teď. Ta bomba už má něco odtíkáno a Torik teďka v prvním souboji, dokonce i druhý kill. Ještě by potřeboval třetí, no ale stačit to nebude. Protože mezi tím, tak tam Blogis úspěšně defuznul bombu a Esuba si bere první kolo. Ďalšie fantastické prvé pištolkové kolo, skoro to vyšlo, naozaj nechybalo veľa, ale počty nepustí a štatistika zaraz naozaj nepustila a to bolo príliš veľa hráčov. V tomto prípade teda je Esuba úspešne, veľmi tesne nakoniec, ako to vyzeralo, ale úspešne 1-0. Pištolkové kolo zvládajú a pozrite sa na Blogisa. Pozri sa, čo si Blogis kúpil na druhé zbraňové kolo. V tomto prípade podľa mňa očakával, že príde Force zo strany Mux. Ajajajajajaj. Že si položili bombu, čo máte $800, k dobru si myslel, že príde Force, ale neprichádza, čo je ešte horšie. Dostal takúto jedničku do okna a rýchlo si tam Zetko pro to AWPko ide, pretože to môže dopadnúť veľmi nebezpečne. Veľmi pekne aktuálne, teda 5 vs 4, Moops otvárajú kolo, Ziorec s Deaglom robí problémy, všetci piati hráči de facto si nakúpili veľmi príjemný nákup, 5 Deaglov, ktoré môžu robiť čarapatu, môžu robiť peklo zo života teraz Esube, takže musia si dávať veľký pozor, aj to fantasticky začína, šok má taktiež minuté, k tomu ešte aj mŕtvý Blogis, uvidíme, čo nám tu vymyslia hráči. Vidíme Torika, ktorý si dokúpil aj vestu, takže trošku zafinancoval, ale to je z toho dôvodu, že fantastické prvé pistolkové kolo v jeho podaní. Teraz donútilo Esubu trošku potiahnuť Zetko veľmi pekne závepkom, ktoré ukradol práve v tom okne svojmu spoluhráčovi, mŕtvemu spoluhráčovi. Pokračuje v tej peknej jazde, poradil si aj so Zioredom a nakoniec toto kolo až tak dobre pre Mubs nevyzerá. 4v2 a v T2
tejto sekunde už mu majú veľké obrovské problémy. Torík ale ešte s Díglom pokračuje. Pekná hlava na Šoka. Zjedko za Webkom si toto musí z tejto štartu postražiť. 30 sekúnd do konca, takže Mups budú tlačení. Bomba bude nakoniec ale možno položená, čo je ďalšia dobrá správa pre Mups, pretože budú mať $800 k dobru, ktoré im rozhodne ďalšie kolo pomôžu nakúpiť plnú výbavu. Ale je to stále 2-3. Ja by som sa nedivil, keby Torík a RPG ešte niečo pokúsili sa spraviť s touto situáciou. Torík v ťažkej situácii, idú na ňom z dvoch strán. Jak spojka, tak chce štart posledný RPG z pekla. A toto nevyzerá vôbec dobre pre tohto hráča. Ešte nepríjemný hit na 26. Situácia 1-3. Defuse prichádza a toto bude pre Henkyho G veľmi, veľmi jednoduché. 2-0 v tomto momente, ale Mups, fantastické dve kola. A pozeráme sa na plný nákup, ktorý bude teraz SUB hádam už robiť problémy. No, pořád to koupení toho AVPčka tak trošku způsobuje malinko takovou finanční šlamastiku, protože sice SUBA vede 2-0, ale Šok momentálně tam s těma financema trošku zápasil. Nakonec mu bylo dropnuto, díky tomu, že nakonec umřeli jenom dva hráči, ale pomalu, ale jistě, tak teď Mups v tom nákupu a můžou začít vracet. Můžou začít vracet úder. Já jsem mluvil s oba týmy, řešil jsem, co se děje, jak se cítí a co je nového. A asi myslím, že nejvíc, co tady můžeme teďka zmínit, tak je Miráž. V prvé řadě, veto pro oba dva týmy dopadlo dobře. Oba dva týmy jsou spokojení s tím, jak proběhlo veto. SUBA byla překvapená z jedné jediné věci. A to je, že Mups měli na konci decider mezi Infernem a Nukem. Včera porazili na Nuku 16-2. A dneska se rozhodli na Decider na Inferno. Z toho SUBA byla překvapená, protože očekávali spíš Nuke. A zbytek se dozvíme potom, protože nám tady začíná teď náběh Mups na Bčkový site, blogy tady. Jako jediný, který dokáže ještě něco málo vrátit, ale bomba je položená, hráči jsou daleko, navíc Devil tady má perfektní angle směřující k směrem k Zetkovi, no a blogy s Šokem už půjdou jenom savenout. Tady dokonce ještě nachystané překvapení od Zioreda, ale blogy si tohle pohlídal. A vypadá to, že tady už další smrti na straně SUB nebudou, protože blogy se Šok v klidu stáhnou. Řešil jsem s Devilem a řešil jsem s Benkym, jak se tváří na mapu Miráž v prvé řadě, protože to je první mapa, kterou tady máme. Tak, co se týče strany SUB, tak SUBA tak má jeden jediný strach. Strach o mid, protože nesmí prohrávat mid, to mi přímo Benky řekl, že nesmí prohrávat mid. A mají strach trošku o Ačkový site, protože SUBA hodně často hraje ten mid agresivně a pokud ten mid vytáhnou, tak pak zůstává na Ačku jediný hráč a pokud jak tam vyběhnou hráči Mups nějak bezprizorně, tak ten jeden hráč tím nic neudělá a SUBA musí do retakeu. Takže to je to, z čeho měla SUBA strach. No a co se týče Mups, tak Devil mi k tomu řekl jenom to, že Miráž je dost mix mapa a že si věří, že v momentě, kdy to klukům z Mups bude střílet, tak by tady mohli porazit kohokoliv. Dokonce zmínil, že například i Astralis, prostě, že to je mix mapa a že tady, když se daří, tak se prostě daří. Oh, a blogy takže teraz tady záleží ukazuje na tom, jak se bude Mups dařit a jestli se jim bude dařit hlavně po aimové stránce. A slovo aim Devil v tom rozhovoru zmínil asi 30krát, že všechno záleží prostě na tom, jak to klukům z Mups bude střílet. Tak v tomto případě teda název grand finále, které nám môže priniesť krásne momenty. Vyzerá to tak, že Logis teraz v okne. Deja vu. Veľmi, veľmi pekne ukazuje. No a Mups sú teďka v problémech na tom midu. Je to 5-3 hned ze začátku kola a ti tři hráči teď budou muset čelit veľmi těžké. Logis už tam zase hledal další angle přes ten smoke. No a my vidíme na radaru, kam pomaličku tady směřuje teď tým Mups a jejich útok. Lekre je tady nablízko. Teď už ale bude odpraven od Devila, ale Devil zůstává na 5 životech, Torik na 28. To už není moc dobrý výpočet, navíc Zetko si ještě připisuje kill scoutem, no a Devil na 5 životech. To už byla jenom otázka času, naprosto parádní práce Blogise v tomto kole. Myslím, že si teraz naozaj priniesla príjemných pár kol. Mups sa chcel zapojiť, chcel tam mať ten kontaktný bodík, aj prišiel, ale trošku sa im to nedarí v tomto momente pokračovať. Vidíme tam double OP taktiku. Jak Blogis, tak Zetko sa rozhodli ísť do AWP, čo na Miráži za CTčka nie je úplne neobvyklé. Môžeme očakávať jednoho na A, jedného na B. Mups je na tom ale trošku horšie finančne. Vidíme, že pištolky nám jasne naznačujú, že to nebude to práve orechové. Toto kolo bude trošku komplikované.
Nějaká ta ČZ, nějaký ten Diglik. Ziore dokonca úplne čisté eko, takže tu nám jasne ukazuje, že s týmto nákupom potrebuje čo najviac peňazí. Blogi si tu dáva pozor na ten podles, teraz sa musel vidieť toho hráča, pokúši sa nejaký ten prestrel cez okno, ešte Zetko. Má tam trošku problémy s toho CT štartu, je vidieť, že hráči nie sú úplne ešte rozohraní a teraz veľmi pekné boosty prichádzajú, Usman si poradil aj s Blogisom. Trošku v problémoch teraz je Suba, ale Henky zachraňuje. RPG padá, situácia dorovná na 3v3. Usman sa dostáva ale gávebku a toto môže byť ešte celku komplikácia, pokiaľ sa mu podarí nájsť niekoho. Devil ešte s Diglom krásne na bečku robí problémy. Henky padá teraz trošku v problémoch. Esuba veľmi rozložená z viacerých zrán, ale Lekr zachraňuje situáciu a znova dorovnáva. 2v2, Usman padá. Je to práve Shog a Lekr, ktorí teraz storia proti Torikovi a Devilovi. Devil aj Torik s Diglami, takže to môže byť veľmi nebezpečné. Ja si vôbec nejsem istý, jestli Esuba ví o bombe. A vypadá to, že asi ne, protože oni měli postavený crossfire na bombu a možná o tom ani nevěděli. Vyzerá to teda zatím naozaj tak, že o bombe asi nevěděli, ale už by to aj mohli zjistit. Ono tam bliká, ale bliká iba nám. CTčka to naozaj nemusí vidět, pokud se na něm přímo nepozru. Ale je to Torik, kterému tam velmi dobře bliká. No Lekr v tomto případě vidíme, že už uviděl. Do toho podlezu prešiel a mal na ňu priamy pohľad, takže mu to tam aj zasvietilo. Torik si pre tú bombu chce ísť, má 18 sekúnd do konca, takže už ho bude tlačiť čas a situácia 2v1 proti Augu a Abebku rozhodne nepríjemná. 12 sekúnd do konca a bude musieť ísť na to Ačko. Na Bčko to už nestíha a veľmi dobre vie, že v tomto prípade bude niekto niekde pri pekle a je to Šok s Augom, ktorý bol samozrejme vo mnoho pohodlnejšej situácii, aj keď Torik s tým Diglom tam mohol poslať jedničku, ale neposlal. 4-1 pre Esubu, ale čo si budeme klamať, Mups boli veku a potrapili teraz Esubu naozaj. Plný nákup prichádza, uvidíme tam už u Devila Avebko, takže teraz príde ten pravý tlak. Esuba si bude musieť dávať pozor od tohto momentu. Plný nákup im teraz rozhodne prospeje a Mupsi musia už začať krajať ten koláč. Potrebujú teraz rozhodne už prísť na ten kontaktný bod a začať tlačiť Esubu, lebo to bude veľmi nepríjemné, pokiaľ sa Esuba dostane veľmi rýchlo tomu víťaznému ťaženiu. Je to prvá mapa, je to systém Best of 3, takže takzvane potrebujete vyhrať minimálne na dvoch mapách. Chyby sa môžu ešte ako tak akceptovať, ale budú určite kúsať. Teraz veľmi pekné otvorenie práve na Zioreda. A znova kúšu Esuba vo výhode 5 vs 4. A vyzerá to tak, že mu stále nie a nie nájsť ten recept na obranu Esuby. No to predchozí kolo tak bolo trošku chaotické. A šlo vidieť, že je Esuba malinko trošku se tak zamotala v tom všem, tam přišly backstaby od hráčů, které přijít neměli, teďka blogisty. Vyběhl možná trošku brzo na ten flash, ale nakonec Torik teď musí zachraňovat celou situaci a Esuba nekompromisní, Esuba velmi, velmi nekompromisní. A co na to říct, ono Mups, mně nepřijde, že by netrefovali, oni trefují, ale Esuba tady zatím zeď. Jednoduše řečeno, Esuba tady zatím zeď. To je taká tá klasická, by som povedal, esubácka stena. Pozrieme sa práve na Esubu, vidíme za hráčmi Bentiho, taktiež už legendu CSGO scény, aj 1-6 scény. Hráča, ktorý má neskutočné skúsenosti a koučuje CSGO-ový tým, presne tak. Tí, ktorí naozaj neviete, predsa len je to také vtipné, že sme už aj v televízii, takže tí, ktorí neviete. Counter-Strike má svojich trénerov, presne tak. Za hráčmi aktuálne stojí práve už legendárny hráč s nickom Benki, ktorý v tomto momente radí svojim spoluhráčom. Vidíme, že má ale mikrofón hore, čo značí, že už musí byť ticho. Jedno z pravidel hlási, že počas zápasu ponovom nesmiete rozprávať na svojich zverencov. Môžete jedine počas taktickej pauzy, poprípade počas zmeny strán. Ináč musíte byť ticho. No a uvidíme, čo nám tu teraz hráči vymysleli. Rýchly prechod, takto cez Ačko. Šok, ktorý fantasticky sprejom veľmi pekne aj so Zetkom posiela famózne strely. Zetko sa pripája. 3 plus 2. Dominancia na... Mám takový pocit, že ta taktická pauza úplne nabrala toho výsledku, ktorého by měla. Ale bolo to, myslím, že eko, takže to sa môžu pokusiť agresívne preskočiť na prekvapiť Esubu. Ale Esuba nebola prekvapená. Šok aj Zetko pripravený, absolútna dominancia, drvivá porážka teraz pri tomto útoku pre Mups, ale prichádza ďalšie zbraňové kolo. Devil má znova Avebko, plná výzbroj u Mups, vidíme tam aj Krieg útorika, uvidíme, čo z toho Mups vymyslia. Esuba má aktuálne veľmi pekný náskok, 6-1 a jednoznačne si Mupsi musia dávať pozor, pretože ďalšie kola budú už drvivé. Zase perfektne Blogis, ktorý tady vychází, Henky G se připisuje též, ale Zioret a Devil takto vrací zpátky. Teď už 3v3 situace a je to přesně to, co Benky zmiňoval před zápasem, že se trošku bojí toho midu, protože ten je prostě problémový tady na této mapě. Celkově
I když ho necháte volný, je to problém, i když tam občas se snažíte kontestit, je to problém, takže tady teď v tenhle moment, tohle je to, kde se rozhoduje celý zápas a tady to krásně můžeme vidět, kolik krve na tom midu bylo prolito, kolik mrtvol tam leží. No a my vidíme, kam Mups zatím směřují a vypadá to, že Šok bude chtít jít naproti. Teď první moment potká RPGho, ten souboj vyhraje, ale Ziorec tak to vrací zpátky. Situace 2v2, tady už pomaličku přichází Lekr i Zetko do rotace, ale tady je ještě připravený jeden ninja, který by mohl překvapit a je to Devil. Nakonec za cenu tradu a situace 1v1. Devil zmiňoval, že strašně důležité pro vítězství Mups na této mapě jsou klače a teď zrovna Ziorec je ten, který má tu příležitost a taky, že to zvládne. Zetko umírá a Mups si po 6 kolech berou bod. Konečne prichádza možno ten kontaktný bodík a v tomto momente Esuba si musí dávať pozor, aby to tak naozaj nebolo. Naopak, ups, musia dúfať, že to tak je. Vidíme tam plný nákup, museli byť nejaké dokupovačky, takže nie je to ešte stále ideálny stav, čo sa týka financií pre Mups. Musia si dávať pozor, aby teraz neprehrali. Takže výhra, prehra, tie bonusové kola sú tu už trošku príjemnejšie ako pred updateom, ale v tomto momente by znova Mups museli ísť do EK. Musíme tady, Ivane, strašně vyzdvihnout práci Blogise. Ten zatím za tu CT stranu jednoznačně ovládá, protože 11-3 a vidíme, ani je to ho, první krát, vidíme ho každé kolo. Zase, opět, ani jsem nedořekl větu a Blogise tak jde na Devilovi, takže strašně důležitý faktor teď pro Esubu. Uvidíme, jako dále bude pokračovat tento tlak, protože naozaj Esuba teraz velmi pěkně tlačí Mups a je to cítit. Je to aj práve vďaka Blogisovi, ako si spomínal, naozaj s tým mavebkom robí obrovské problémy. Téčkam. Teraz ale Mups pokúšajú tlačiť cez tú spojku. Vidíme, čo tam urobí Šok, pretože na CT štarte je toto taký piedestálik, ktorý robí do spojky veľký problém. Teraz neviem, či úplne tento smoke... No, to som si skoro 100% istý, že takhle ten smoke padnou nemiel. Trošku odskočil. On ešte tak ako zmizel svýho spoluhráče. Tady teď spray down od Lekra, který nakonec vytáhl z té situace kill, ale Ziorec tak to tradenul, ale zůstává už poslední, bomba je dropnutá, 36 vteřin do konce kola a Ziorec v situaci 1v4, myslím, že ani tady to nebude kolo, které půjde ve prospěch týmu Mups, tady se potká s Henkym, nakonec Henky, přestože ještě byl nohama na žebříku, tak to zvládl. 7-2 pro tým Esuba a... No a zase deje presne, čo sme spomínali, tie financie. Teraz financie kúšu Mupsa, jak vyhrali, tak prehrali a v tomto prípade samozrejme, že na nákup nemajú a majú tam iba nejaké lepšie pištolky. Je tam dosť peňazí na to, aby trošku zainvestovali. Vidíme dokonca od Ziorada práve McDesinu a vďaka tomu môžeme očakávať, že to bude trošku agresívnejšie. A Esuba si stále musí dávať pozor, aj keď majú fantastický nákup. Majú dokonca už aj trošku našetrené. Je to práve napríklad Šok, ktorý má cez 5500 a vyhrané kolo. Kam, teraz... A kde je proste, kde sú, kam jdou hráči Mups, tak tam je proste Blogis. Tam, já nevím, jak tohle přesně funguje, ale kde jsou hráči Mups, tak tam je Blogis a společně s Lekrem a už se připojuje Henky G a... Ne. Tohle, tudy to taky nepůjde. Tudy cesta nevede, takže to nepůjde. Už jsme si to vyškrtali, takže Ačko ne, mid občas, Bčko ne. Tak co teda zbývá týmu Mups? No, treba tam trošku prehodnotit ten útok, ako ten útok nie je zlý, ono to Bčko a Jačko sa dá veľmi ľahko dobiť, len to musí byť trošku synchronizované a hlavne utility. Na konci dňa profesionálne CS-ko sa hrá primárne s utilitami, čistie T, čistie CT, to úplne nepodstatné. Smoky, flashe, útok, je to jednoducho, je to mega komplikované, ale je to naozaj tak, je to o tej synchronizácie, o tom zohraní. Aj toto tiež nie je dobrý smoke, toto je absolútne tohle, teraz... To je špatný, to je dokonce smoke pro CT. Áno, toto je pre Blogisa. Ale tohle Devil zmiňoval, Před zápasem, když jsem se s ním bavil, tak mi říkal, že je potřeba aim a je potřeba smoky a podívejte se, tam je snad každý smoke, který je hozený na Ačkovém sajtu, je chybný. My jsme viděli, že na CT dopadl ten smoke na krabici. Do jungle padnul ten smoke s gapem, že by se tam vešel i traktor. To je prostě... To jsou obrovské chyby, to jsou taktické chyby Mups, které teraz naozaj stojí kola, takže no tu nie je čo riešiť. Taktické chyby vedou k taktické pauze a asi hádám od týmu Mups, protože... Ja, ale povedz mi, ako sa mu podarilo prosím ťa hodiť ten smoke na tú krabicu. Ja myslím, že keby si chcel to hodiť, tak to nehodíš tak dobře. To nehodíš, presne tak, to keby si chcel, tak to tam nehodíš. Takže toto je teraz obrovská smola Mups, ktorí sú v obrovských problémoch. 9-2 skore už nie je vôbec príjemné, vidíme tam naozaj aktuálne Esubu, ktorá vedie už príjemne. Dostatok wall, vidíme aj Henkyho,
Tady takto zdraví evidentně maminu domov. No, spousta hráčů říkalo, že vzhledem k tomu, že se dnešní zápas vysílá na Sport 5, takže dali vědět rodinám, že mami, si mají zapnout telku, takže je dost možný, že tohleto zamávání bylo někam tam. Zdravíme do obývaček. V každém případě teda, aj napriek tomu, že Mups jsou teraz trošku v nepríjemnej situácii. Pozrite sa, úsmev na tvárach týchto hráčov značí, že tá pohoda je tam celku príjemná. Po takovejhle smoucích ja si nejsem jako istý, jestli môžeš dělat něco iného, než sa smát. Ja si osobne myslím, že možno ani nevedia, že tie smouky takto nepríjemne padli. No zistili to momenty, keď ti, co vybiehli z hlu, tak jo. Ti, co vybiehli z hlu, tak to zistili, že ten smouk tam asi není správny. No a Blogy znova v okne, znova pokúšať tam cez ten smouk, vidíme siluetu hráča. A Blogy som del. Tak aspoň trošku jiný vývoj tohohle kola, protože Blogis je mrtvý místo toho, aby byl mrtvý někdo od Blogise. Hráči týmu Moops momentálně teď s kontrolou na midu a Zetko tady hodně nebezpečně, hodně troufale. Tady tančí a Henky G už tady přemysťoval svůj crosshair na dalšího hráče, ale tentokrát tak to vypadá pro tým Moops dobře, protože zůstává poslední lekr v situaci 1v2. Náš observer Pumba nám tady teď ukazuje kamerou, že site je pod kontrolou, Lekr se pomaličku blíží. Defuse kit tam je a je tam i dost financí. Na druhé straně samozřejmě tým Moops, kteří každé kolo nakupují do nuly, takže Lekr absolutně nemá důvod to neskoušet a půjde do té situace 1v2. Dokonce si myslím, že půjde i celkem dobré pozice, ale Torik myslí, že to zase tak dobrá pozice očividně není. Tak trošku ještě nakonec tlaky od Moves přicházejí 9-3, další bodík. Ale byl to mid, Ivane, byl to mid, který padnul na straně Esuby. Blogis tentokrát neotevřel, naopak tak tam umřel celkem brzy. A celkově ta kooperace hráčů v konektoru a kooperace hráče v konektoru s hráčem na shortu, tak nebyla úplně dobrá, takže malinko si myslím, že teď ta chyba vznikla jinde a Blogis už je zase zpátky. A už je to zase dobrý. A už jsme zase tam, kde to známe, takže Esuba si půjde pro 10. bod a už je to zase v pohodě. Takže jedno kolo chyba, ale tam jsme skončili s tou chybou. No, tak starý dobrý Blogis je zpět. Jeho alebko drví zase Moops na tom midě. 18-5 ve 13. kole. Tam něco řešit. Teraz toto skore 9-3. Veľakrát to opakujeme, CS-ko nie len o fragoch, ale ešte pôjde sa, ak krásne ladne preskočí z toho okna, poradí si z tohto skoku z Jored, nebude čerpať. Je to stále fantastický Blogis. A toto už je ten moment, kedy vidíš, že ten človek má naozaj tak strašne formu a tak strašne nahypovaný, že si povie, že ja ich idem všetky pozabíjať. Takzvané, ja to volám krvavé oči, veľakrát to vystrelí proti hráčovi, ale teraz Blogis absolútne famózne cíti sa a využíva to. Absolutně bez strachu, sebevědomí. A tohle bylo krásný, tohle byl quickscope. Moc pěkný, dokonce s kapkou fliku. Něco, co si objednáš v restauraci, když máš chuť na něco fakt dobrýho. Takže naprosto krásná práce od Blogise. Momentálně má našlápnuto na MVP této mapy. A zase tentokrát Moops se přiblížili k Bčkovému sajtu a Blogis najednou nehraje mid a je u Bčkového sajtu. Takže prostě kam jdou Moops, tak tam je Blogis a myslím, že Blogis si tady bude moct připsat každou chvíli další kill. Pokud Devil ještě vystoupá o kousíček dál, což se stane každou chvíli a Blogis nemine. Devil umírá. Takže zatím vypaří týmu Esuby, jak ať už Zetko nebo Blogis za toto kolo úspěšný. Zetko tady může přijít pro další kill na Uzmanovi. Esuba zatím velmi statická, ale není absolutně co řešit. Poslední dva hráči, Torika a RPG. A tohle je clean and easy, dokonce bez jediného hitu na straně Esuby. A modrá krev teď tady absolutně přišli s formou. No a jak Devil říkal před zápasem, že je potřeba, aby to klukům z týmu Moops střílelo, tak Uzman, kterého většinou vidíme top fragovat 2-1, 13 RPG, snad 1-13, 1-14, 1-12 dokonce, jeden kill za 15 kol. No a Devil 6-13, to taky není úplně flashy, takže Devil neřekl před zápasem, že je potřeba, aby to Moopsu střílelo a zatím jim to teda moc nestřílí. Treba si uvedomit jednu základnou věc, je to grand finále, kde týmy dneska hrají prvý a jediný zápas. To znamená, že ta prvá mapa je taká trošku ošemetná. Rozohrať sa na deadmatchi úplne nestačí. No ale hraješ maximálne 3, takže ono tam moc na výber není. Ako moc tam na výber nie, presne ako hovoríš, takže je to také trošku nepríjemné. Tě AVEPka! Absolutní nesmysl, co tady teďka momentálně snipři týmu Esuby předvádí, to je
To je prostě devastace týmu Moves. Podívejte se na to, co tady Zetko vystřeluje teď jenom za pomocí fleše. Tohle jsou prostě easy killy. 12-3 pro tým Suba. No tak to nie sú easy killy, ale to sú easy killy, naozaj. Pro tých hráče. Presne tak, v tomto prípade pozeráme na snajperské duo Zetko Blogis, ktoré drví Moops za CT stranu na Miráži. Absolutne, čo strela, to smrť na strane Tečiek. Neuveriteľné, čo sa tam teraz naozaj náskytlo vidieť. A Esuba sa cíti, Esuba je naozaj vynikajúco rozohraná, napriek tomu, že je to prvá mapa. Je to prvý zápas obidvoch tímov a teraz trošku hrajú asi rolu skúsenosti. Moops sa nám musia zapojiť do hry. Ja si myslím, že tá druhá mapa bude o mnoho zaujímavejšia pre Moops. A teraz Tečka. Uvidíme, čo má Esuba pripravené za Tečka. 12-3 nie je moc príjemné, keď ti mám pravdu povedať. To je zajímavý, pretože z toho, co říkal Benky, coach týmu Esuby, tak on celkem jako na rovinu říkal, že oni potřebují hlavně uhrát Miráž proti Moops a že train by měl být v pohodě. A ty to říkáš teďka na trošku naopak, takže já si právě myslím, že pokud tady Esuba porazí tým Moops na Miráži s přehledem, tak pak už není asi na trainu co řešit. Ale Devil sa nechce nechat len tak zabít, ale popri tom Lekra blogy 3v5 situácia, zrazu je z toho 3v3, čo sa to tu deje? Lekr si poradil aj s Devilom na tie krátky a toto nevyzerá vôbec dobré RPG, ešte ako tak sa snaží z tej krátky, ale bomba je položená. Blogy si poradil aj so Zeroredom a posledný RPG zo spojky, situácia 1v2. Toto nie je pre Moops vôbec dobré, ako to na začiatku vyzeralo fantasticky. Devil to otvoril famózne, ale to nestačilo. Posledný pravé RPG musí byť hrdinom tohto zápasu, tohto kola, pištolkové kolo. V jeho podaní nevyzerá taktiež vôbec dobre. Tuna sa krúti, kade tade, ale je to chaos. Blogy si s tým poradil. Ďalšie víťazné pištolkové kolo pre Esubu 13-3 a toto z Moops nevyzerá vôbec dobre. No, trošku asi panika. Tam myslím, že už rozhodne zapôsobila panika. RPG nevedel kam dřív. Měl si vybrať jednu stranu a tu stranu vyběhnout, ale rozhodl se tak nějak obstřelovat se z hráči a tam ani čas nevypomáhal, takže Esuba si bere i druhé pistolkové kolo a vypadá to, že na výsledek tohoto druhého kola druhé poloviny nebudeme čekat dlouho, protože hráči už nabíhají na Bčkový side, jsou tam smoky, jsou tam granáty, ale Ziore to otevírá, Henkyčí tak to vrací zpátky momentálně, tak tam jsou tři na obou stranách, Ziore a Devil tak se připojí na party, tohle vypadá velmi dobře pro Moops. Zetko a Šok, poslední dva hráči, kteří můžou si něco udělat a Šok, tady rozjíždí bomby, ale na Usmana už nestačí, teď ještě přichází Zetko a máme tady situaci 1v1, takže krve prolití na Bčkovém sajtu bylo úspěšně dokonáno a 1v1 Zetko versus Torik. V tomto případě Zetko velmi dobře ví, že se tam Torik nachází. Začal to trošku mindgameovo hrať, minúta 7 dokonca má čas trikovať, bomba je tam ale padnutá, to znamená, že ešte nemá úplne v pevne vo svojich rukách osud. Ten nákup je taký trošku ošemetnejší, čo si budeme klamať, je to druhé víťazné kolo a Zetko vie, že s tou McDesinou môže prekvapiť Torik so scoutom, to by ma trošku problematické. Ale tady už to trvalo hrozne dlouho a je dosť veľká šance, že Torik to bude čekať, to je jedna vec a druhá vec, pokud Torik mine, tak je hotovo, pretože Zetko tady môže sežrať Torika, ale zatím sa mu to ešte nedarí. Souboj stále pokračuje. A toto je pre Torika absolútne nepríjemná situácia. On so scoutom, ktorý ani nevie dať na náboj. Zetko má dostatok heltov. Naozaj, počkaj, nie, pardon, máš 14 heltov. Zetko v tomto prípade naozaj. Torik nemôže teďka momentálne absolútne vedieť. Torik proste musí veriť svému scoutu. 25 vteřin do konce kola je stále ešte strašne moc času a Zetko tady stále ešte môže trikovať. Tak toto je aký, ale tohle. No, ja si pamatuju, že včera tak trenér týmu Esuby řekl, že by Esuba vyhrála ten zápas mnohem dříve, kdyby Zetko nebyl takzvaně špekulant. Takže tohle bylo to kolo, kdy to zase Zetko zkoušel vyšpekulovat a úplně to nevyšpekuloval. No velká škoda, teraz naozaj, ale pozor, jedna základná informácia. Moops mali v tomto prípade Forcebuy, ktorý dokáže byť práve to druhé kolo veľmi silný. A paradoxne sme videli práve Esubu, ktorá mala tiež iba nejaké SMGčka, takže veľmi dobrá kombinácia. Tu teraz Devil trošku zaváhal, na to si musí dať pozor, ale zachraňuje situáciu ako tak. Pekne ešte double kill, jak na bloky, tak na nejaká triple kill na Zetka. A v tomto momente ostáva posledný Henky. Taktiež tam niekde číha, Devil na ňoho čaká, dáva si pozor na ten podles, ale tu nás si to postraží RPG s Famasom. Henky pada na mide. Toto čistejšie ako Esuba prehráva pomerne clean and easy a Moops ešte môže prísť trápiť Esubu, môže týmto kontaktnými bodíkmi sa pokúsiť o nejaký ten comeback, ale budú tu mať neskutočne ťažké. Je to hodne kolo a Esube stačí pro vítězství pouze vyhrát 3 kola, takže pokud někdy má přijít ten comeback, tak je na čase nastartovat tu raketu směrem k vítězství už právě teď, protože
Mups tam nemají moc prostoru. No veľká škoda, že Zetko tam trošku začal trikovať a nešiel s tom McDesinom normálne skackajúc jak zajačík, zožrať ten scout, pretože myslím si, že toto bola obrovská výhoda. Scout versus McDesať je u mňa McDesina na prvom mieste úplne bez debat, pretože tam dokážete robiť veľké peklo a lepku, nie to ešte scoutu. Ale Zetko má málo helto, takže on sa veľmi bál scoutu, pretože v tom momente to bolo také mini AWP-ko pre ňo. Jedna strela, hoci kde do tela a umrel by. Takže je tam ten strach opodstatnený, ale myslím si, že to bola škoda. No, tady tak to vypadá zase, že Suba bude pokoušet a Devil tady má šanci na double kill. Fantastická strela od Devila. Vždycky nepříjemné v tom podlezu, protože tam opravdu není moc prostoru, jak se rozmístit a jedna střela, dva killy. Je to ale taká základná vec, nebyť za sebou aj v tom podleze. Ten priestor síce je úzky, ale nie natoľko úzky, aby ste nešli popri sebe. A tam je to ale složitý celkem v tom podlezu. Tam i když jdeš vedle sebe, tak... A tak v živote je veľa vecí zložitých a musíš sa s tým... Napríklad dane. Áno, áno. Smrť a dane, jediné dve veci, ktoré sú isté. V tomto prípade teda posledný Zetko. Taktiež bez nejakých... Väčších problémov, ktorých si ho postrážil. Šiestý bodík. Zatím no. Mups tyhle kola vyhrávají celkem s přehledem. Tam jde vidět, že si věří tady na tyto kola, ale teď přijde teprve, teď přijdou ty problémové. Šoka Blogis byli ti, kteří umřeli v podlezu. Jako bratři v boji. No a rozbíhá se nám kolo s číslem 20 a tým Suba. Teď momentálně v nákupu. Není tam Vipo. Ale zbraně tam k dispozici jsou a jako první, tak tady přichází nějaký pressure na mid. Můžeme vidět tři hráče, kteří tam tlačí snajpera týmu Mups pryč z okna. Stejně tak Blogy se tady celkem posouvá dopředu. Uzman tady hledá nějaký kontakt přes ten smoke a našel, dokonce našel i kill. Zioret mezi tím double kill a Lekr tak to vrací zpátky. Stále je tady ještě RPG, ten zabíjí Zetka, zůstává poslední Lekr a tým Mups a jejich domobrana na Bčkovém sajtu je úspěšná. No, pozrime sa na to. Vyzerá to teda nakoniec tak, že ešte Mups budú robiť problémy. Suba sa teraz musí ukludniť, nemá financie, takže toto bude nejaký nákup pištoliek. Nemyslím si, že pôjdu do niečoho akčnejšieho. Uvidíme tam možno nejaký Deagle, nejakú tú čezetu. No, jedna z čezet tam už je tam dokonca tag, vidíme tam aj tie Deagle. Takže v tomto prípade, ale agresívny nákup, čo si budeme klamať. Myslím, že Suba bude mať veľké bonusové peniaze, keď si dovolili aj až do 1900-1700. Ale Zetko napriek všetkom si myslím, že bude mať s nákupom trošku problémy. Tohle je hrozně nebezpečný, co tady Uzman dělá. Tohle je strašně nebezpečné proti těm dealům. Nakonec byl potrestán za cenu jednoho killu. To je málo, to je trade a ešte k tomu dostanú Esubaci zbraň. Takže tu veľký pozor treba dávať na takéto kolá. Tady ale Torik úspěšně z CT na Henky G. Vypadá to, že... Esuba a všetci hráči odignorovali zbraň? Já mám pocit, že Esuba se zatím k té zbraní nedostala. Přichází tady Shock s plantem. Devil půjde na deny, nakonec ten deny přišel od Zioreda. Bomba nebude položená, Esuba si nepomůže finančně a zůstává tu poslední Zetko. A Mups tohle kolo zvládají za cenu smrti Uzmana. Ale toto mi vysvetli, my sme videli naozaj úplne s prehľadom zabiť hráča v spojke a nikto si pre tú M4-ku nešiel? Ja bych ti to rád vysvetlil, ale abych ti to vysvetlil, musel bych na to znáť odpoveď. A ja ji neznám, takže ti to nemám jak vysvetliť. Tam mi to prišlo, keby bola nejaká panika a hráči cez tú spojku radšej rýchlo utekali na náčko plentnúť bombu a... Tak je možný, že potom, co padl ten hráč v konektoru, když padl Uzman, jakožto... jakožto obrana konektoru, takže toho konektoru co nejrychleji chtěli využít asi. Ale že si nezobereš M4-ku po cestě, to mi přišlo také zvláštne. Třeba ani nemohli najít, byl tam smoke. Tých možností je viacej. V každém případě ale asi by ta M4-ka toho veľa nezmenila. 13-8, Mups, ktorí sa vraciajú späť do zápasu, pomaličky, ale isto. Ešte to nie je úplný comeback, ale už to smrdí tým comebackom. Plný nákup, Esuba tam má už v rukách bloky sa AWP-ko, to bude taký výkričník pre Mups. Ajajaj, co to tam vidíme? Uzman sa tam tak pomaličku prížil. Ale na ľavej strane, všimni si, bloky sú teraz odkuslo z heltu na 19. Tam muselo prísť niečo veľmi nepríjemné. Mám pocit, že to bol granát, sa nepletu. Ale tak to musel byť veľmi presný granát. Tak občas sa ti to podaří hodiť. Motika sem tam vystrelí. Minúta 20 dokonca, Esuba zatiaľ má dostatok času na to, aby vymýšľala stratégiu na dobití Fiačibe, ale Torik teraz drží veľmi pekne peklo. Zetko si koledoval. Tohle už byla ale chyba od Zetka, on vůbec nebyl připravený na to, že by tam takhle hráč mohl být. Jak kdyby byl hlavou jinde nebo očima na radaru. Zbytočné chyby, ktoré teraz Esube robia problémy.
Uvidíme, ako to bude pokračovať. RPG pekne na krátkej, teraz by mal dostať sa k Lekrovi. Ale tuto nám zahaproval aim. Zioret ale zachraňuje. Prišiel trade hneď na Lekra, takže stále situácia 3v4. Vyzerá to tak, že Suba nakoniec bude preskupovať a je tam zaseknutá. Neviem, čo je z toho. Je tam molotov, ale hlavne tá rotácia nebude úplne jednoduchá, pretože tady je Uzman a Zioret, ale tá rotácia už sa pomaličku stahuje. Navíc Blogi se šokem získávají kill. Uzman tady zůstává jako poslední, už zůstává proti němu jenom šok a šok tady pouští spraydown. Uzman umírá. Teď teprve přichází až Torik, který byl zpomalený s tou rotací. A vypadá to, že šok něco málo tuší a šok si bere ten kill. 14-8 pro tým Suba. Absolutně důležitý a klíčový bod teraz, který získal šok. 14. bod a to je ten choke Suby, který teraz hádám končí tým pádom. Naozaj fantastické kolo, ktoré vyzeralo nepríjemne najprv pre Esubu, následne to dorovnali. Potom Mups boli vo veľkom počte na B. Ja neviem, ako sa im podarilo toto tam prehrať, ale šok, famózny GameSense. Byla trošku tá rotácia tých dvou hráčov z Ačkového sajtu malinko mi prišlo, ale to už hodne strečujú tú myšlenku, že som videl na radaru, že hráči šli trošku dopředu smerom k Bčku, pak zase dozadu, pak zase trošku dopředu. Jak kdyby si nebyli istí, jestli má tá rotácia proběhnout úplne nebo ne. A díky tomu tak tam byli o něco později, než měli. Kdyby tam byl Torik jenom o něco dřív, tak myslím, že by ještě mohl překvapit. Každopádně Zetko se tady potkává s Torikem na opačné straně smouku. Šok ještě nachází Uzmana. No tohle nevypadá vůbec ani trošku dobře. Ten náběh na Ačkový sajt je blesku rychlý. Tady Mups nestíhají reagovat a zůstává poslední Zioret, který je na shortu a sice si tady připisuje kill na Lekra, ale to je dost možná všechno, co si připíše, protože Zioret už půjde na ten safe s $250 v peněžence a Esuba si veme map point. Tak jako jsem myslel, naozaj šok teraz odčok, no je taký Heimlichov manéver by som teraz povedal, urobil šok na svojom týme, pretože toto je Esuba tak, ako ich poznáme, famózny, krásny, vynikajúci útok na A. S prehľadom si poradili s každým hráčom, s každou pozíciou. 4v1 a pozrite sa na ten hand. No, Zioret je tady teďka lovnou kořistí, protože kolem něj tak se stahuje smyčka toto predátorů, je, která ho chce sežrát a tohle je šance. Bez šance na přežití. Nakonec je to Henky G, který si bere ten kill a 15-8. Počujeme legendární zvuk, který nám v tomto momente v systému BO3 zatiaľ značí iba map point. 15-8 a Esuba, ktorá fantastickým spôsobom zatiaľ zvláda Miráž. Trošku sa tam zasekli, trošku sa začali dusiť tých pár kôl dozadu, ale šok to kvalitne odsekol. Vynikajúci útok smerom na naozaj, kde hráč Esuby niekoho zbadal, tak tam hráč Mups umrel. Plný nákup na obidvoch stranách, ale Mups s SMGčkami a s ťažkým force buyom. Vypadá to ale, že Mups ešte neřekli poslední slovo a dokonce místo toho, aby to skúsili zatáhnúť, tak tady teď skúsili nieco agresívne. Je to Uzman, ktorý otevírá, Zetko vrací double killem. Mám zaujímavá situácia s tým VIPem. Veľmi zaujímavá situácia. Zase hit skrz niekoho na niekoho úplne niekde inde. Čiže to vypadalo, že Devil vystřelil na hráče, kterého viděl v džungli a hitnul přitom někoho, kdo vyběhl těsně před ním, takže... No a Blogis to mal obrovské šťastie, naozaj si mal šťastie mi nešťastie, pretože následne umrel, ale strieľal po niekom v džungli a trafil vlastne hráča hore v paláci a Zetko vďaka tomu dal double kill, takže Esuba teraz trošku šťastička. Teď ale Zioret takto srovnává na 3v3 v potenciálne posledním kole tohoto duelu. Je tady Torik, který je tady nejblíž tomu všemu a ten se tady potká s Henky G a Henky G nekompromisní. RPG tady dostává trošku popáleno, Zetko si bere ten kill a Zioret bude muset jít agresivně dopředu. Dobrý flash, který tam padá, Henky G si bere kill a dámy a pánové, Esuba vítězí na první mapě.